Онтон быйылгы Дыгын оонньуутун муҥутуур кыайыылааҕынан Эҥсиэли хочотун хоһууна Алексей Кутуков таҕыста. Туймаада ыһыаҕын биир саамай үгүс көрөөччүнү мунньар үрдүк тыҥааһыҥҥа ааһар күүстээхтэр, кыахтаахтар күөн көрсөр түһүлгэлэригэр барыта 24 боотур кыттар баҕатын биллэрдэ. Онтон иккис күн 12 киһи хаалбытыттан эриэ-дэхси түһүспүт бөҕөстөртөн ким үс иһигэр киирбитэ бүтэһиккэ диэри биллибэт этэ. Ньургуяна Егорова сиһилии кэпсиир. Бэсин 27 күнэ Россия үрдүнэн Олимпиада күнүнэн биллэриллибитинэн Дыгын оонньуута бу күҥҥэ ананна. Түөрт сылга биирдэ ыытыллар спорт саамай улахан түһүлгэтигэр араас кэмнэргэ Саха сирин көмүскээбит, кыттыбыт уонна миэстэлэспит дьону чиэстээтилэр. Биһи буолбут Олимпиадабыт Атлантаҕа 100 сыллаах юбилей этэ. Иннигинэн Америка ол Олимпиаданы үрдээх үчүгдүк тэрийбитэ. Инньэ диэхтигин уонна ол юбилейдаах Олимпиада кыттыбыттан эмиэ үрдээн үөрэбин. Ардах үгүс спортсмеҥҥа мэһэй буолла. Ыстаныыга да бүдүрүйэн ыллылар, тутум эргииригэр да халтарыйдылар, хапсаҕайга да сыыһа-халты туттан сири буллулар. Бу күн икки оонньуу рекорда олохтонно. Былырыыҥҥы Дыгын кыайыылааҕа Петр Старостин тутум эргииригэр биэһин үстэ эргийэн кулахачыйда. Кынаттаах кылыыһыт Егор Филиппов 36 миэтэрэни куоһаран кыралдьытта. Иккис күн дьэ күрэхтэһии үрдүк тыҥааһыннаах очко аахсыытыгар саамай эппиэтинэстээх түгэнэ үүннэ. Дыгыҥҥа төрүкү да үксэ мадьыралар киирсэллэр. Онон мас тардыһыыта үгүс интэриэһи тарта. Манна ааттаах масчыттар Алексей Кутуков, аан дойду чемпиона Дмитрий Попов үс иһигэр киирбэтилэр. Төһө да бэс ыйа түмүктэннэр, Туймаада ыһыаҕар тымныы күннэр турдулар, оннуттан бу көрөргө курдук биһиги халыҥ таҥастаах, үтүлүктээх, шарфиктаах, бэргэһэлээх үлэлии сылдьабыт. Ол да буоллар бу 10 тыһыынча олбохтоох көрөөччү аҥара туолла быһа холуйан 5 тыһыынча киһи баар буолуон сөп. Онуттан биһиги билигин сыл ахсын ыытар экспресс ыйытыкпытыгар барыахпыт. Ким кимиэхэ ыалдьар эбитий? Любомир Николаев. Намтан Алексей Кутуков диэн кыттыахтаах. Егор Филипповка. Старостиҥҥа дьолорут. Көрөөччүлэр истэригэр Любомир Николаев кэргэнин Мирославаны көрүстүбүт. 2013 сыллаахха өйдүүргүт курдук Любомир кыайыытын кыра кыыһыгар Есмираҕа анаабыта. Ынырык долгуйар буоллаҕым, долгуйбутум ыраатта. Хаста күн иннинэ долгуйабын. Сүүрүү иннинэ Кутуков, Старостин, Филиппов, Козлов эриэ-дэхси тигиспиттэрэ. 400 миэтэрэҕэ кыыһы эккирэтиигэ тыҥааһыннаах киирсиигэ Кутуков уонна Филиппов биэтэкэ тэҥҥэ киирбиттэрэ. Ол эрэн корпус бастакы киириитин көрөн Нам спортсмена кыайыылаах таҕыста. Бүтэһик көрүҥҥэ намнар күннээтилэр. Ол курдук Антон Тайтонов 122 метрэ 54 сантиметры, Артем Варданян 112 аҕыһы уонна киниттэн 6 сантиметрынан хаалан Алексей Кутуков сымара тааһы 112 метрэ 82 сантиметрга аҕалан түһэрдэ. Быйылгы Дыгыҥҥа Эҥсиэли хочотуттан Алта Боотур күүһүн-күдэҕин холонон көрдө. Намҥа үрүҥ уолан күрэс ыытыллыбыта уонтан тахса сыл буолла. Онон көрөн ааттаах-суоллаах улуус дыгыннара Николай Дьяконов уонна Юрий Эверстов многоборьеҕа ылсан дьарыктыыллар. Биир дойдулаахтарбыт финансово көмөлөстүлэр. Бары үчүгэй баадык тумсэн бараннар дьарыктаннахтара дии. Биһи онно сүбэ-ама буолан. Икки, икки ый чөллээтибит. Быйыл биир мөлүйүөн бириис фондатын Анаабыр алмаастара тэрилтэ туруорда. Үһүс буолбут Алексей Козлов икки сүүһү, Петр Старостин үс сүүһү, кыайыылаах Алексей Кутуков 500 тыһыынча харчыны тэҥэ Спорт Якутия хаһыат туруорбут квадроциклынан дьиэтигэр айаннаата. Үөрэн аҕай турабын. Бу кыайыы олох Элбэх үлэттэн кэллэ. Тренербэр махтаныам этэ. Эверстеп Юрий Афанасьевичка. Былырыын үчүгэй баай бэлэмнэнилээтим. Түһүлгэ биэрбэтэҕэ. Но быйыл биэрдэ. Тэрийээччилэр мантан антах Дыгын оонньуутугар сүүмэрдээһин быраабылатын уларытыахпыт диэбиттэрэ. Онон эһиил эбии этабы ааспыт эрбэртэр киирсиилэрин көрүөхпүт. Соччонон тыҥааһын үрдүк буолуоҕа. Нюргана Егорова, Карл Ларионов, Андрей Рукавишников, Саха телевидениета, Үс Хатын.